Nya zong nơ, chào phung yư. Ê mong sai, lu, xe pô sầu, in đàn trong lơ. Hnub no hnub vas thib 26 lub 9, 2 hlis ntuj 2024. Peb tuaj mus saib lub tsheb sau roob lawm. Kev nce toj kawg nkaus hab ua pob zeb kawg nkaus li. Haus dlej zoo. Ua ntej tias yuav qab tias pob qab pob qab lawm xwb hos. Ces cub taub hau, kev nce toj kawg nkaus lawm. Peb mus saib zoo caag lawm. Yog sawv daws tuaj saib lawm. Peb tus nam dlaab yeeb no mus kev keej kawg nkaus lawm. Rog los rog, luj los luj, tab sis mas nws mus kev keej heev. Tas tas nws muaj hnub nyoog zog peb lawm, tej nws mus tsis taug no nws tseem keej dua peb hab. Kev keej kawg nkaus. Peb mus no sau mas nce tag tag, nce roob roob tsuas xwb, kev sai xwb tej no. Tus ntawm no ces niam qhuav lug tim Kaus Lim lug ces mus tsis taug lawm. Tus no niam qhuav lug tim Kaus Lim lug ces mus tsis taug lawm tus no. Nyuag no niam qhuav lug Kaus Lim lug, nyuag no mus tsis taug, nyuag no ces poob qab poob qab hab. Ob tug nyob ua ke tiv tes lug Fab Kis lug. Ob tug no lug Fab Kis lug, tus no Moob Nplog, tus no niam qhuav lug Kaus Lim lug mus tsis taug. Mas mus saib tsawg xuab moos tus mus ti. Tus no nws yeej ua li no, tus no na kub tshav tes. Tiag no qab zib nag os. Sab kawg nkaus. Hais lus tso, mej cov paub lus na. Hais lus Kaus Lim thiab puas yog Kaus Lim a? ຄົນຈີນບໍ? ຄົນອາເມລິກາ? ເກົາຫຼີ? ແນ່ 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 ແນ່. ສະບາຍດີ. ແນ່ ແນ່ ແນ່. Thank you, thank you.